Bazaro jara chini somorthok rok, bipokkhoni borok rok boktwita khnai tongnai rokno hambai yapharwi ang as a candidate koyekta kok sanai. Tinini dino mo jagao no 12 tarik February 2018 salni kok muitung bai. Thik mo jagao ai NC Debbarma Tiprasa rokni thani adino mwtai ai. Ang saka mwtai ya bo, orono bwsai ang boktwita rwai. Chini thwi thangkha tabuk sorgiyo Amiya Kumar Debbarma bo ang bai Rajesh Debbarma ni bagwi prochar khainani bagwi chwng phailaijak hai. Chini boktwita paikha. Chwng cha nwngna nai tongmani jora IPFT BJP bai dagarjak borok rok otorkite chwngno oro hamla khaikha. Ani yakni bekreng rok nukjagwi thangkha. Chongkhang te rajniti khlailiya. Karon kok kubui sanani kuno jaga jehetu manliya, rajniti ang khlailiya hin chongkhai. Kintu onek borok jara ano bektigoto bhabe poramorso rwnai rok saka borok ahaiya ko. Bujiya wngwi a borok rok amtwi khaikha kintu salsa borok bujinai. Bwkha dopha se kotor, sak kotor yaba. Bujagwi thwi klai phano dophani kok samano yakar ya wngwino tini tawaisa prarthi wngwi a jagan jaga tini bwsai kok ma sawai. Ani a 5 bochor ageni boktobyo takbo YouTube o tongo, khwnadi norok. Ang ja saka NC Debbarma somporke ang asa khe 100 bhag borok abono sotto hwnwi tini proman khai. Mo borok Tipraland tubuya bo hai te. Chwng NC Debbarmano sinio hai te. Bo sob somoi meeting khai korai rok hai khakla bo se naio hai te. Borokno mokol bai mokol naimang nus nukya kho bono hai te. Ar korai rok jing warwi tongma hai kuai pomwi haino kha kuai pomwi tongo bo i bo hinya hi bo hinya. Ar meeting pai thangmai man pore chaku hulwi khikrok twi naina bokhorok twi a bon siwai ke bachi ai. Bo thwi thangkha tini. Tamo khaiya tong ai. Tiprasa rokno hasing Ananto Babu ma sakha ble, mani kok ya. Noi round chwngbai meeting kha phuru. IPFT, NCT, INPT, chwng dol tham hai. Noi round meeting khai NC Debbarma bai chwng kok pailaijak. Chwng Tipra rok thansa tongnai, BJP no chapo khiklainai, 220 ta, 20 ta seat chwng dabi khainai, ara 20 ta o chwng 20 ta joylab khlainai, abo chini kok tongmani hai. Jei chwngbai meeting pai thangkha, chwngno phunukkha, INPT NCT bo ani logi tongo, NC Debbarma no BJP rok kirijagwi 14 lokho takani SpiceJet chartered aircraft bai borokno Guwahati o tlang thangkha kok salainani bagwi hai. Ebong arono joto sob karbar kuti kuti takani khela tini Ananto Babu nije ma sakha kuti kuti rang naharwi BJP ni thani dophano phal rwkha. Kintu takhukrok tei kaisa kubui kok tini ang sagunai hai. 21 tarikh o jokhon 2023 21 tarikh nirbachon ghushona wngkha, Bubagra chini party ni chairman no BJP rok Delhi nung tlang khai. Ebong ekei kaidai Bubagrano bo rang bai khanan bagwi BJP rok mu bole kimmat bukhuk bai sadi nwng. Chwngno ringwi tlang khai se Bubagra. Chini borom gwnang Jagadish Debbarma, BK Rangkhol, ang Animesh Debbarma, Chittaranjan Debbarma thangwi chwng Delhi o BJP ni neta rok bai mukhra mukhri chini meeting khai. Ebong aro bongkok Greater Tipraland pok thangde hai se. Bwswk rang nang norok abo se sade hai se. Kintu Bubagra poriskar babe borokno saka, "हमको आपका पैसा नहीं चाहिए, हमको अपना तिपरासा के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन चाहिए।" Nini BJP ni rang nini pocket o dai toni de, ani hao ani sason mannai, abo se kotor hai. Chwng kiphilwi phaikhai. Onek borok chwng Delhi thangphuru airport o chwngno photo bui phunukha, IPFT rok haino mo Greater Tipraland sannai Bubagrani bodol bo tak paijakna thangwi tongo. Chini biruddhe YouTube o soto soto borok swi musuk chwngno saka hai se. Kintu takhukrok, 20 bochor chwngno nasingwi tini masa man yakhai takbo dophan kok sai tongo. Delhi thangwi ang Animesh Debbarma bo Bubagrano logiri kok thaisa kubui le ang bo saka je BJP mo nirbachon ni jorao norok chwngno chukti khainani naio. Nirbachon ghushona wngmani pore ekta nagorikno nok rinani kuno sorkarni odhikar kwrwi. Ar nwng Narendra Modini sorkar Greater Tipraland nan chukti khainan bagwi chwngno tukha, buka ta wansukdi chwngno hai chwngbo kebo doctor, kebo engineer, kebo MA, BA porijak, Tiprasa chwng langkaya hai je tabuk. Kok thaisa bai ses hai. Saka, okay, most welcome. Greater Tipraland के लिए आप बात करना चाहते हो, चुनाव खत्म होने दीजिए, चुनाव के बाद हम बात करेंगे। Bharatborsho bo tongnai, Tripura ha bo tongnai, Bubagra so chwng joton kwthang tongnai, election खत्म होने के बाद फिर से हम ग्रेटर तिपरालैंड की बात करेंगे। Tabuk mo jorao chukti khai ritanai, internet o rinai, Tipra Motha bai BJP chukti ni paikha, Tiprasa rok buka hai khe vote rinai, BJP 31 ta par wng thanai, BJP eka sorkar khai khe Bubagra sanai. Pradyot Manikya ji, आप 5 साल के बाद आइए, NC hai khe thwngjak kha ble? Bini bagwi Bubagra sao, thansa se kotor, rang kotor ya, thansa se mangnai chwng tabuk hai se, thansa no se torjak. O thansa o se tabuk, khitani swtwi kebeng khai sabno rohorkha. IPFT party NC Debbarman bwsajwkno rohorkha. Jayanti Debbarmani birudde kok sanani ani uchit de ang sabo saglak. Koyekdin age proshno tisa rwkha, Deputy CM gari tongo, nok tongo, beton tongo, tamoni luk bai bo tini vote bwsakha. Are Jayanti, bukhuk ang nono sao, Protima Bhumik kendriyo montri, nini yar khamani BJP bodolni ar netri bo khe kese kendriyo montri, bo khe tamni lube Bidhan Sabha bwsakha, abon jawab rigra de hai se. Chwng bukaya hai se. Deshni kok, hani kok sanan bagwi je borok upojukto Bubagra abono no bachai khai rohorkha, mo borok se jatini kok thangwi Bidhan Sabha kwlwi sanai, a borok se bo chongwi rohorkha. Pok ta thangwi oron borok rok JNC Debbarma Tipraland ni dabi tisawi montri wngkha. Tipraland ni kok thaisa Bidhan Sabha bo sayai montri NC Debbarma soho IPFT ni MLA rok Bidhan Sabha thumani a YouTube tak bo tongo, abo ani kok ya hai se. Abono no Bubagra hino Bidhan Sabha thangwi kuno neta, kuno MLA thwi manglak, thuya jat borok rokno no bo bachai khai tini Bidhan Sabha rohorkha. Buini ari rok bai mokolo mokol thepawi kok sai mana nangnai. Mo chini ha oro chini sason mangnai. Chwng kuno compromise khaiya hai se. 42 ta seat rwkha. Khomota de tong, Gonomukti Porishod khainai, CPM khainai rok puila 10 bochor, tarpore 35 bochor. Pok ta thangdi Tulasikong borok rok. Je borokno chwng montri khai rwkha Ogur babu, elaka to phaiya no hai se. CPM bumungwi vote tlangwi thangkha. Takbo Chukidar Awar, Mathichura, Ramdeon Awar rogo masingni jora kuno khetoni twi kwrwi. Ogur babuni jibon pai thangkha, takbo kheto awaro twi sokpaiya. Ang nongni candidate ang sao, jodi ang montri mankha, ang mokol bai nong mokol bai o kheto awaro twi nuknai. Samung tangna bwkha ma tongnai. Borok sinina nangnai. Party ni bumung bai vote rwkha norok bohu bochor. Ogur Debbarma nije CPM party office o chobwi bujago. Abo ani kok ya hai se. Dophan bagwi kok sai maya. Nijeni nogo thangman lama porjonto bo swnam malangliya. Bahai khe chwngno yok sama rwnai. Kintu Ogur babu kaisa kam le kaham khaikha. Taklai puila CPM ni jokhon bumung nokhorkha, aphuru Ogur babu bwchana tongmani. Kintu bo uansukha, dopha thansa wnglai tongmani jagao ang Ogur Debbarma buini seleng tak vote bwchai kuno lab kwrwikha. Ang bo nogo achugwi phano thansano no somorthon khainai hinwi bo kintu bini bumung rosai naharkha. Omo kok. Bini bagwi o amchaio takbo jara CPM no bising bising ang khwnao. Chini Da Noresh song, Da Nondolal song, Da Nondolal oroni prostabok hai. CPM ni prarthini prostabok Da Nondolal hai. Bini dehar norok nai. 2000 salo da na 97 salo Communist Party khai unik bwkha torwi Chebri o borok tunna thangphuru auto bai pherei rohojakma nok nai de. Bisma bai thanga bini. Tarpore bo chini sikha wngya. Tarpore bo sikha wngya chini bororokni. Aboino wansarok tini Greater Tipraland ni dabi no hamjagwi wansa se jan ri thwi tongo hai de. Surma Bidhan Sabha kendro o Tipra Motha khainani bagwi Pranojit Nomo-Sudro nini ani bagwi Tiprasarok bagwi sohid wngkha hai de. Ar chwng Tiprasarok khai takbo proposer wnglai tongkho. Bo party, je party chwngno chikon swnamwi ha swkmawi hajar hajar borokno jail o chobwi Tiprasano kok butharnai a CPM party o takbo proposer wnglai tongkho hai de. Aboino wansarok dukho nangjagwi tini boktita rwo. Chwng wansarok se Tiprasa thangthung hwnwi tini Tipra Motha party khaio. Nok Tiprasa tangwi buini bodol khai chwng chabwi maya. Buini chapmana kok ya. Tini oro BJP party, BJP to oro kun kwrwi hai. Sitombor da na Sutombor ni khoroksa oro cherai tong hai. Bini bumung bo kak hai se. A cherai oro vote bwsana, bwsai tam khainai, BJP khainai, CPM khainai. Ang poriskar sawabo wansa netarokni khikrokni gulam se borok. Boro proman, Doctor Atul Debbarma Delhi theke chakri yakarwi tubjakha. Doctor Atul nono sasthyo montri swnamnai Tripura o. BJP bwsa rijagwi, 5 bosor thwngjagwi, takhe ticket tukur riliya pok bosi nirdol wng thang jua hinje. Muitu khaide. Nini Gono Mukti Porishod joto sobha somiti sommelon nungo dabi swi rio Samir Deb Sarkar khuaio haite. A party de chwng ma khaijinai. Bini bagwi onek borok tini kok tisao. Nukha ble Pradyut Kishore no bo nukha hai je. Bini buma montri wngkha, bupha MP wngjak. Biko borok bo kun khai maya ble, kok thik. Abaino Maharaja sao, ani buma montri wngkha, ani bupha MP wngkha, kuno khai maya. Bini bagwi alada rajyo nangkha, Greater Tipraland. Bo sanwi tongo tabuk abo hai se. Norok si siya hai se. Boba gosin tong ble, 70 साल में हमने देखा, ek byakti mukhyamantri wngwi Tiprasani halok poriborton khai maya. Dosoroth Deb bo mukhyamantri wngkha ble, sokjak ya diba Kutnabari, sokjak ya diba Ampura, Mukhyamantri ni dophani borokno nini bukung gana ono hor rima nong nukya deba? Aboni bagwi sao bubagra compromise nahi karenge, tei compromise khailiya, humko alag state chahiye, mo suja kok, mono chini dabi hai, moni bagwi se chwng lorai khai. Takhukrok, kok kwbangma saimano nirbachon jora. Kintu tabuk chini thansano chwng ma phunuknai, tini Tripura rajyo o Mugli, norok nukna bwle Chandipur ni je Mugli sabo bahai kai phaikha, bono swngo sangbadik rok je apni ekjon Manipuri, Greater Tipraland apni keno dabi korchen? A Mugli sabo saka, Greater Tipraland hole onno jatider ki khoti ache? Kuno khoti kwrwi? Assam rajyo theke Meghalaya swnamkha, Assamese rokni tam khoti wngkha? Assam rajyo theke Mizoram swnamjakha, Assamese rokni tam khoti wngkha? Chwng chini kenarokno ma sanai, torko jukti bai se rajniti wngo, ano onek borok kok kwrwng hwno. Boba rajniti khaina uchit ya, rajniti kok bai sao, Modi bo boktita rino desh joy khai khai se. Kintu chwng Modi hai thokok saglak. Modi agi saka tamo, Bharatborsho ni phatarni kalo taka black money twi phainai, nogo nogo 15 lakh, 25 lakh khe danai, da dakha ba? Aboni bagwi Modi kok thokai saman bagwi Modi ni photo rijago swi biya tisai swtwi o tabuk aite. Ha? Chwng kok thokai saglak, thokogwi saglak. Mo chini ha, oro chini sason mangnai, chwng takbo sao. Bini bagwi chini o amchaini takhuk tei bukhuk song. Jara IPFT hini takbo khoroksa khoroksa tongnai rok, norok chini sotru ya hai se. Norok bai se ang akromon khaijak hai se. Ang se norokno khoma rwnani bagwi prostut. Dophani bagwi chwng thansa mangnai. Chwng swi tok pun hai walai bulai tongna kok ya hai se. Mo jora thansa khlai bwsa laiwi chwng Bharat sorkarno message ma rwnai. Tipraland dabi khainai, Greater Tipraland dabi khainai Tipra Motha chara Tripura rajyo taklai keboni sorkar wngya, abo ma phunuknai chwng hai. Ebong tei kaisa kok kwrak sao, tini jeibabe nirbachon ni hawa kasana arambho khaikha, 42 ta seat o nunnotomo 34 ta ason Tipra Mothani dokhol wngnai. Ebong chwng ekan sorkar khainai. Oro jara takbo asai tongkho, CPM sorkaro phainai, boron bai phainai, Manik Sarkar nokni phataro nongkhor je swtwi rakya kho takbo hai. Ha? Uswkang Bagan Bazar ni koyekjon sinijak CPM khainai rok. Gari bwthangdi kemon acho swngnani nok tang flag flag rok takbo kaiya kho. Ano tep khai sao, "Dada, bike bahinir bhoy ache, ajke ratre 12tar somoy ektu dekhmu lagan jai kina." Hor di boro bui thui tong phuru flag kainai bodo abo power o pha phaisino bahai te norok uansuk nai di. Amtwi 20,000 borok twlangwi misil joton khai mano. Tiprasa chwng uansukna nangnai. 60 ta Bidhan Sabha kendro tongo Tripura o. Da Nandalal, da Naresh hai jodi 500 jon borok thum tlang phano, a 500 jon elaka phai vote ri bujiri maya borok. Kintu 500 jon protyek elaka thum tlang khai Agartala 30,000 jono somabesh khai Sitaram Yechury song boktita ri thango. Abono nugui nok ta kiridi. CPM party tinin dino Jiten Chowdhury porjonto chini mo bazar sobha se kuno sobha se khai maliya. Bahai khe jidi nai borok. Bini bagwi thansani lamao se chwng phaisidi. Tini ang prokashya bhabe kobogo, da Naresh wngthung, da Nandalal wngthung, nini da Otul song wngthung, joto borok rok, please come. Mo chini hano rokha khainani bagwi chwng tabuk thansao ma tongnai. CPM khai BJP khaiwi somoi nosto khai tongnani tabuk jora ya hai. Chwng joto thansa wngnai, chini phan Delhi ni sorkar aswkno chwngno nuknai, ebong chini sanmani, chini naharmani abono borok ma rinai. Tabuk phaidi symbol ni kok. Phainai 16 tarik BJP rok kintu chesta khainai voting machine nosto wngkha hwnwi. O 12ta 1ta o kheno voting machine nosto hoise, khub sabdhan. Chini jara polling agent, polling ni bagwi samung tangnai rok chwng bachai khai rinai borokno. A voting machine nosto wngkha hinwi no bo kwtal voting machine tubunai hai. Abono bo chwng jai jai khe check khaina kwrwng borok taklai ma rwnai, khwna commissioning nai. Aboni bagwi bwrwi cherai rok 12ta ni ageno aisuk bwsai tukuwi kukuwi no Bubagrani Tipra Mothano nok vote rinani thansani mario nok tongo hwnkhe 7ta 8ta ono vote rwui joto vote chwng chini androso symbol o rwui Bubagrano joylab khai ridi, Animesh Debbarmano Asarambari o joylab khai rinani bagwi norok ma thangnai hiti. Ar chini symbol saka twi rutuk phaibo 3 nombor, tola twi rutuk thango 3 nombor. Dak dak no norok pineapple nuknai. Tobe tei kaisa kok tongo. Onek bwrwi chwkrok vote rina rwngya hai. Androso ridi do, no androso siljago aro kak saka sino hai se. Kabung lagle. Yango yagra bwkhago a symbol thejakni arono butam tongo, a butam se ma silnai. Ar pungnai, khe pungnai hai se. Pungma bai wngya, taklai teibo khel ma narwknai. VVPAT klainai hai se, ano vote rwkha androso gwnang paper klai thangnai. Ano vote rwo ar BJP ni kok wngkhaila paikha hai se. Abo khe phatar nokhorwi ma salainai, mong ya khoro mungsang tong hai se. Amtwi khe vote khokna borok chesta khai mano. Protiti voter chwng sojak dristi tongwi taklai vote ma rwnai. Ar tei kaisa kok wngkha jara mokol nukya rok. Ang bo nokno sao ang chosma khulok kai. Kwbang bo bwrwini koli tamo abo ang nukya hai se. Kintu omo rwkhai waisa ba dak dak hai se. Tar mane mokol nukya dolsa tongo. Jara mokol thik babe nukya logi borok tlang thangmano. Nijeni bwsa bwtwi, busuk bwsa, eba chini oro Tipra Mothani samung tangnai adongrok tongnai, borokno logi tlang thani. Officer swngnai norokno, "Didi, koi vote diben?" Anaros. Anaros thaisa norok uchcharon khai ma sanai hai se. Aro jodi satrwng tongkhai, "Didi, koi vote dibo?" hwnkhe gudal hwnkhe paikha hai se. Airok jeno wnglai wngnani, chini warriors rok, chini tangphang rok, nogo nogo thangwi chini androso symbol no prochar khaidi, chini biswas ang bo biswas ang onek gurikha, taklai Tipra Motha, Asarambari seat o nunyotomo 15,000 vote ni lead bai chwng oro joylab khainai hai se. Abo tei kebo kasui manya. Ang tei kwbang kok salia, Nirbachon Commission ni 11ta jora bo prai kanani pothe, joto chini takhuk tei bukhuk songno mo amchaini joto dophani borok rokno ang hambai yapharwi androso mario vote ri ano kwplai khlaijabai da kobok naragwi ani kok ang orono mwthakkha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.